None ga David, ndumva ahanini aba diaspora bagiye baramenya kandi baramaze, turavye ya site yo mu Gahahe bita Diaspora City Gahahe. Diaspora City Gahahe, nimba zirya nzu zose ari iz'Abarundi bari mu mahanga babatumye kubakira, urabona ko ari igikorwa kimaze kugera kure kandi kiboneka. None abo ba diaspora, nimba atari banga, mwatoranye gute? Warabaye hanze, urafise abo batuma ko bari hanze, bagutora gute? Nk'uno munsi baza kukubona kuri televiziyo canke ku buhinga ngurukana bumenyi, Urumva, biroroshe kukuronka? Je simvaja cane kweri, ni gake gake. Ikiganiro ntigicako no munsi, mugabo ndazi n'ejo nzovaja, mugabo je ndabigira gake, ndabigira gake. Je nuri indege gakeya, kubera bwa mbere nasanze igihambaye n'amakuru aho yaronkera hose, nabo babibereye mu Rutara, aha Bujumbura, avec internet. Rero jewe aba ba diaspora kuva ico gihe twagira contenu zo kubereka ukuntu kwaka amazi iwabo, umwe akampa mwene wabo nkamwubakira, uwundi akampa se wabo nkamwubakira, icitwa BMBC abantu babona jewe gusa, gushikira kura gushika nk'aba diaspora basiga baza muri BMBC kurondera ama service atagenda bakiriye. Umuntu akubaka inzu akayiheza ntamuzi, akayinjira ntamuzi, kirumvikana igira ba société professionnelle. Ubu rero kubera iki turafise ikintu kwita carnet d'adresse nini, carnet d'adresse nini cyane. None sigurira ne tugurisha gute amazu y'amamiliyaridi nk'300? Jewe ntafashe indege nje mu Bubirigi, Abarundi bari sivyo muri duza turafise abantu benshi batuzi bahanahana ibintu dukoze twabakoreye, kuko urumva nivyo abanjenere nije je nyene sivyo, nta na menshi nize d'ailleurs. Ni ukuvuga mugabo kubera service twagiye turabaha, hanyuma BMBC ikaba yarabaye umuryango, ubu abantu gumubone kubiro baguma batonze umenga ni muri banki. Jewe nashitse nakamwe narungitswe na naka, nawe mwaramukoreye, tukamugirira nakamwe yaguze inzu ngaha ryari, numva yavuze yambwiye ko ari sawa, tukamukorera. Abantu bashobora gwira rero kuzigurisha, ariko izo nzu ntibitugora. Ahubwo ikibazo dufise ubu ni ukuntu tworonka amazu gusa ahuye dushobora gukuvura ama couches yose, kuko n'aba diaspora ntibafise uburyo bumwe. Nk'ubu turiko turubaka amazu y'aba diaspora no kwita bakenutse, bashaka amazu ya kijambere cyane. Rero nkamwe leta Ayo mugira muyubake yicaye muri ko muyubaka he? Umva, nk'ubu turiko turubaka muri Diaspora City Gahahe, Diaspora City Itenga, Diaspora City Miroir 1. Izo ndiko ndavuga nk'izo mpereyeko n'ama chantiers abantu babamwo canke buca bimukiramwo benshi. Mu gihe Diaspora City Miroir déjà yo kuri aéroport yoyo ari nshasha imaze gusa nyene, turi muri démarrage d'ailleurs. Muga hari amazu hafi nka 40 turiko turubaka ari mu buraro bushika hafi nk'100. Ni ukuvuga abo bantu bose twebwe twarubatse izina muri abo bantu, gushika mwa twaza ati: "None David, we kutaja kwamamaza iburayi ivyo ukora muri Amerika?" Mugabo bakabwira none kandi abavyamamaza ari abakiriya bacu bari hariya. Mbega nyine abagushorera cane, abakiriya bawe benshi bari ku mugabane uwuhe? Bari mu gihugu ikihe? Okay, urakoze. Oye, sintinya kubivuga, ntihagire umukiriya wacu Kuko ntutubwira amazina, ntabwo ayo nzu yakubaza. Ntihagire mu diaspora cyangwa umenga igihugu aho sinagaha agaciro. Duha agaciro mu diaspora wese n'abari muri Congo. Burya Congo iriko iratera imbere naho iri mu intambara. Je nk'Umurundi adandaza ku Barundi bari mu mahanga, noshobora gutanga ibihugu ukuntu bifise ingufu, ntitaye kuri ivyo n'amakuru avuga, ndavye amahera avamo. Rero ni ukuvuga twebwe Abarundi batugurira, mpereye mu karere harimwo Congo kuva vuba, kuva nko myaka 2. Jewe ndashaka kwemeza yuko Congo un jour ishaka kuba igihugu gikomeye iyi iwacu, ndavye Abarundi ukuntu ariko batugurira bavayo. Hanyuma hari Abarundi bari Kongo ukuntu babagurira. Hari Abarundi bari muri Kenya. Ivyo ni ibihugu biri nk'ahantu hagura, ku buryo jewe nshobora gutanga idée ku muntu akeneye kumenya ukuntu ibihugu mu karere bikomeye, fatiye ku Barundi biyangaje mu vy'amazu ngahaye ivyo dudandaza. Hari nk'Abarundi bari muri Zambia, muri Mozambique. Burya ivyo bihugu birimwo amahera kurusha na bimwe bimwe mbere, bimwe bimwe vya kure. Hanyuma rero ca tugenda i Buraya. Rero i Buraya donc Ababirigi benshi umva hari kwera hari Abarundi benshi baragura amazu menshi mu Faransa, mu Bwongereza, ok, Buraya hose mugaye. Hanyuma no Australia, Canada na Amerika. Rero ngerageje gutondeka ni Amerika. Australie, Canada, Iburaya, hanyuma agakurikira nka Zambia, agakurikira Mozambique na Congo, sivyo? Ibihugu bimwe bimwe abantu barimwo za Aziya baratugurira, mugabo si kuri iyo rythme y'ivyo bihugu mvuze. Mu majambo make, bikuru bikuru mwishimiye mumaze kurangura nibi? Ubwa mbere jewe, urumva iyo umuntu atanguza société nk'iyi BMBC Group, uwo ari we wese, nkuko mwavyumvira muje kora ngaha kuri radio y'igihugu, umuntu arunde kuntu abaho n'umuryango wiwe. Rero bwa mbere ikintu cya mbere naranguye ni ugushobora kuba kubeshaho umuryango wawe. Wanje, kuko ibintu byose bazokubwira, shaka impressionner, je ne mène pas une vie d'impressionner.